Ke ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema mai ena yakavi ni Siga Tabu nikua. Sa oti qo na 6 ena 28 na miniti. Vinaka vakalevu na nomuni sema rawa mai ena yakavi oqo ena noda mai tomana tale na ikarua ni wasewase ni veitalanoa ena vuku ni veitalanoa ni laki cakacaka e Niusiladi, se na RSE scheme. Na macawa ni liu eda veitalanoa tiko ena PALM scheme vei ira na laki cakacaka e Australia. Qo na ikarua ni wasewase ni noda veitalanoa vei ira na gole tiko yani qo e Niusiladi, e. Koya e yacana tiko ya na RSE scheme. Da marau ni sema tale tiko mai qo o Ifereimi Apisai, turaga ni Wainiyavu, na tikina o Veinuqa, ena yasana o Namosi. Sema tale tiko ga mai qo Master Kali Vunidilo, kei na dua tale ga na turaga, turaga ni Waivaka, ena tikina o Namosi. Ena gole tale tiko ga mai o Vilive Leba. Ena mai wasea tale tiko ga o rau na turaga ni Nabukebuke qo na nodrau bula voli mai Niusiladi ena vuku ni sasaga vakacakacaka, e. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, eda na rogoca mada qo e dua na sere me tekivutaka na noda veitalanoa, me da na rogoca mada yani qo e dua na sere qo, me vaka ni ratou turaga kece tiko ni Namosi, eda na rogoca mada na sere mai Namosi. Na sere mai vei iratou na Cripple Serenaders, na Au Sokota Cake Yani. Ni bula, ni bula vinaka. Au sokota cake yani, uciwai ko na mua, manumanu era sere mai na veitokai dua. Dua na noqu iqoroqoro, veivuata era mua. Mua sivi duadua lei, moli veitala ni vanua. Mua ni moli meu tukuna, kena mana mo na mua. Wasea na veiyanua lei, wai kina kei na vua. Dina ni sukusukura, tuvaki ni vanua, veidela na sosovuca, wai drodro malua, romata ni tobua, masisau ni vanua, na mosi moni makanuma lei, na bukebuke noqu vanua. Na mosi moni makanuma lei, na bukebuke noqu vanua. Sa rogo vinaka dina na nodratou sere na Cripple Serenaders. Da vakavinavinaka ena noda mai sema vata tale ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veitaratara tiko mai na kena yaga vakalevu sara na veitalanoa ena macawa sa oti. Vakavinavinaka tale tiko ga vei iratou na lewe ni timi mai Australia, vei John and Ronnie Masi, Doctor Lorraine Tulele, rau veiqaravi tiko ena tabana ni matanitu mai Australia ena vuku ni PALM scheme, ena vuku ni nodra gole tiko na wekada mai na Pasifika, 10 na matanitu ka ra laki cakacaka tiko mai Australia. Ia oqo eda na veitalanoataka tiko na kena mai Niusiladi, na RSE scheme, se na Recognised Seasonal Employer Scheme. Tekivu mai na 2007 na program oqo, ka sa ra lelevu sara na wekada mai na Pasifika era sa laki cakacaka tiko e Niusiladi. Wili tale tiko ga kina na matanitu o Viti. Eda marau sara ni rau sema tiko mai qo rau na turaga ni Namosi, kena imatai o Ifereimi, o Apisai, ena nona sema tiko mai na macawa sa oti, turaga ni Wainiyavu, na tikina o Veinuqa, kei na karua ni turaga e sema tale tiko ga mai qo o Vili Veleba, na turaga ni Waivaka ena tikina o Namosi. Marau tale ga ni sema tale tiko ga mai qo Master Kali Vunidilo, ena kena wasei tiko ga na itukutuku eso me baleta na veika era sotava tiko na wekada mai Niusiladi, ka era taro sara vakalevu ena macawa sa oti, ka mani keitou nanuma me na dua tale na veitalanoa nikua me vakamatatataka eso tale na ka e sega tiko ni matata vei so na wekada era tiko mai Australia, so tale ga era tiko Niusiladi. Da na vakabula mada qo vei Ifereimi Apisai, tamai Jerry, vakabula mada mai vei koya era na vakarogo tiko. Sa dou bula nako, bula nako na Takona Lavo, mai na yasana 14. Kila niu sa na macawa sa oti, mo dua mada noqu porokaramu na vaqo ena macawa sa oti. Au kila ni levu tale era na kwati me dua tale noqu vakamacala, vaka ni e levu ra sa mai cakacaka oti vaqo ni sa dra qai bau tale Australia, ko ra sa mai qai na kwati o kora me kere ni mai tasaraki tale vola na koya era na kwati me ra kila tale na ni, me vaka na cava na duidui e tiko, na cava na duidui e tiko e Niusiladi vata ka na duidui e tiko e Australia. Vakabula tale na vei iratou na tiko mai na koro. Vaka tale o Lei tiko beka mai Vuci. Vaka tale vei kora na Takona Lavo, kila na levu sara na taleitaka na porokaramu nikua, era na vakarogo tiko mai na koro na gauna qo, kena levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara, tamai Jerry, na nomu lako mai nikua. Tou na kerei daku Vilive, rawa beka ni o sema rawa mai. Awa. Ke rawa beka ga ni o unmute beka tale na nomu telefoni. Ia, kevaka. Ni bula, ni bula vinaka na vakarogo tiko mai. Bula vinaka Lusi Nakoivalu. Dou bula Kesaia Vakamalolo. Conan Lee. Tevita Naivukedrau, Inise Sura, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi oqo. Ia ni se saga tiko mai o Vili Veleba na nona telefoni, e tou na kerei Lavo, Master Kali, rawa ni vakabula mada mai. Ia, dou bula nako na wekada ni vakarogo tiko mai na yakavi nikua. Vakanananu vakalevu na porokaramu qo na veitalanoa, veitalanoa momona, porokaramu e solia vei keda e levu na ivakasala, vakasala nako, ena vakabibi na vukei kora tiko na wekada era sa nanamaki tiko mera toso mai, se o kora na sa mai tiko rawa e Niusiladi, Australia, se me vaka tiko ni tiko o Ifereimi Apisai, o ira ra mai cakacaka i Niusiladi, sa ra toki mera lako Australia. Au vakabula tiko vei kemudou kece na wekada mai na koro, na yasana vakaturaga e 14. Vei kemudou vakabibi, vei kemudou na vanua vakatakolavo, e. Io, au vakanuinui nako na veitalanoa ena vakayacori me taroga na bogi nikua na nodrau ivakaraitaki na turaga. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Ena qai saga tiko mai o daku Vili Veleba. me na sema rawa mai na nodatou veitalanoa. Na gauna ga sa na tasere kina na nona talevoni, ena qai kerei sara vei koya me na talanoa mai vei keda, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Au na solia tale qo na gusu ni talevoni ki vei tamai Jerry ena vuku ga ni veitalanoa ena macawa sa oti, me wasea mada ga mo koya na veitaratara e gole mai vua vei ira na wekada. E vakabula tiko vei kemuni kece na curu tiko na PALM scheme, vei kemuni kece na tiko mai ni Australia. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Kei kemuni tale ga na tiko na RSE scheme e Niusiladi, au kila ni vuqa sara era vakabula tiko mai qo. Na veitalanoa nikua me sagai me matata, e. Levu na taro e gole tiko mai vei ira na tiko mai Australia kei ira na tiko mai Niusiladi ena vica na ulutaga qo. Kena imatai, ulutaga ni sau. Kena ikarua na vale. Kena ikatolu na musu beka ni vakacavacava. Kena ikava na motoka se na basi beka e dau veikau. Kena ikalima na ulutaga tale ga ni kakana. Veika kece vaya na isau, na kena vuna e gole kina na ilavo. Kena iotioti koya e bibi taudua se koya na vanua e laki biu kina na sede me vakatubutaki. Oya e vica na ulutaga keitou na veitalanoa tiko nikua. Tamai Jerry, o rawa ni vosa mada mai, vakacava na veilaqoaki ena macawa sa mai oti vei kora na veitaratara tiko mai Australia kei Niusiladi? Me sa vinaka sara vakalevu, kila ni oti noqu program na macawa sa mai oti, e levu sara ra message mai, levu ra vakatataro mai baleta na duidui ni sau. Kila ni levu na gone bau mai vaqo na 2018, 2019, na gone vata ka na 2010, o ratou ni sa vaqo, gone vakadua ni ratou na COVID, o ratou qai vakasaga me ratou vakabau Australia. Io, na gauna keitou mai tekivu na 2018, kila keitou tekivu beka na 18 na dola 10 na sede na mate ni rate, ko na lowest rate e New Zealand. Tina qai bau tale mai na 2019 sa mai 22 na dola. Na 2020 ma toso kama sara. Io, na gauna qo na vua na department mada na tiko, io, kila, o ratou na mada na noqu boys, kila, ma ratou tiko na 25 na dola 50 na sede. Na rate ma ratou tiko, io, e. Io, ko e na duidui na, io, e tarogi tiko mai Australia koya, e rawa ni tautauvata na keda isau, e rawa ni tiko e colo kemudou, e rawa ni duidui na vakarau ni noda mamaroroi. Ka tiki keitou vaqo, na accommodation, e vua na mada na tiko, io, keitou tiko vua na dua na apartment. Ko e 160 dua na macawa, e. Tina qai tiko na sau ni lori. Vakataki au ni sa mai tiko na noqu motoka, mo rai tale ni koso mai ko na sau ni lori nei. E liu dau 45 na dola. Qo sa mai lutu bale sara ma 25 na dola. Vata ka na vola na vanua na nemomu gone, na vagataki ni lavo, e, na vaka na kovi kana, na voli sulu. Ko yau, au sa voli sulu na 2018. Na gauna qai ba na 2018, na ko na isua ni 2018, ma maroroi tiko na vaqo. Na gauna bau mai, ko na ni beka au kote mai, vata ka na isulu na udara mai. Baleta mo tiko vaqo, o ira na kote mo mai volivoli tale tiko. Ko na vola vakabulai lavo kana ki mo duidui e vakalada. Vaqo, dina. Tiko tale na vola na warehouse, ko e vaka na Salvation Army. Ratou na vanua ra saulada na isulu, e. Tiko tale na vola vanua vakataki o Tapu, so Civalu, ko e ma varavana na vula, ma ko e na ka mo kati vei bati nako qai boi ia. Ka dina sara. O, totoka sara ga nomu wasa mai nai, e? Na nomu matai ni macawa, musu tiko e $160 per week, e? Ko na 160 nai, ko e qo na nomu accommodation cost, tamai Jerry? Io. E vakacaca mada na va na isau, io, kevaka mo cakacaka na vitu na siga. Ena bula tiko vei au e 1600. Kevaka mo cakacaka vitu na siga. Kevaka mo sa ma cakacaka ono na siga, e bula vei au e 1600. Ke bale ni sa musu kece na noqu tax. A koya tale me keimami namaki tiko na tubu kama na masau, na levu tale na nomu tax. Vakaluga kevaka mo sa ma sivia na 1000 na kemu isau, te 2000. Nomu expect-taki tiko na vei 300 se na 400 na nomu tax na musu. O New Zealand ko sa mani gain sara na era, dina ni tamai cakacaka, io ko sa mani tala na matanitu ko na sa mani rawa ilavo sara na vakataki mo mada na ko na RSE. Na levu ni RSE kevaka me qai musu tiko mo ko na 300 na tax na veimacawa, wow. Ko na levu levu. Keimami sa mai cakacaka, me keimami sa maroroi sara na ilavo. Kevaka me benefit na matanitu, io me keimami benefit tale na keimami na mai cakacaka. Me yaga na biu vanua mai. Ka dina sara ga. E, se vinaka vakalevu nomu wasa mai na, e, na nomu rent e saumi veimacawa vata kei na nomu transport. E liu na se $45 a week. Qo, qo sa tiko ga na motoka, sa lutu bale mai to 25. Warai, io, ma vei kora kece na resi, vakataki au, au sa na warai saumi na kona $25.90 na motoka vakataki au. Sa tiko ga nomu lori, e? Io, e liu sa gone tiko na, sa gone mai 45, qo na bai qo sa ma lutu mai vei kora na qo, ma ra musumusu ma $25 na dola, mo siri na veimacawa. Isa. Ra qai vakatawa na, ra qai vakatawa na levu ni yali, na levu ni ka ni benisini. Kevaka na sa ma dau tiko vakadua, io na qai ra dau sivitaka na dui lavo. Right. Vinaka sara ga nomu wasa tiko mai na saving, e? Vica qo era koya tiko mai na, nomu koya tiko mai na isulu, e? Sa na gauna vaka nomu koya tiko mai, valu era na raica tiko na label, e? Me tiko na brand, e? Ia, o koko, bau sara vei Salvation Army. O tekivu vakacava nomu vakacara na veisitoa e second hand, tamai Jerry? Io, warai na gauna sa qai mai tekivu vaqo, e tacumu waqara tale vakalada, ta vakaraica toka vola koya me ra sau nako, me ra ni veirau ka na isau, e. Na qai vakatauri sara dua na gauna me sa ma vakalevu beka na ilavo. O kila sa ma na, o kila na, na vanua na vakatau sarava na lomada yadua na, kevaka na kwata na isulu na kwata, na kwata na koro na, e vo na koro na sulu vaka, koro na vei na Salvation e vaka na. Koro isulu lako sara na Saint Vincent de Paul. Koro na isulu ra sau nako sara na. A 1 na dola, a 2 na dola. Sa. Ka bibi sara na yalomatua, e? Da maroroya toka mada ga na noda isulu, e? Ko nomu tukuna mai, se nomu isulu sara na 2018, o maroroya tiko ga mo vakayagataki mai, me yacova mai qoi, e? Koro isulu sara tu ni cakacaka. Sa, raica. Dua dina na ka bibi na mamaroroi, e? Dua qo tukuna tiko mai tinai Gebi, na Saint Vincent de Paul, e? Era levu tu na second hand shop, eda rawa ni da boia, e, na store. Io. Levu sara na vaqo, e. Sau nako tale na ya vaqo, e. Dina sara. E sara ga vica na ka e raici tiko qo tamai Jerry, e levu na vanua e vaka ra curu tiko kina na, e vaka e na ilavo, e, na kena bibi na noda mamaroroi. Vakacava mada na kakana? O cakava tiko vakacava o koko tamai Jerry na nomu budget ni kana? Io, keimami na gauna keimami sa mai tiko vaqo, qai vakatau vua na, vaka keimami wasewase vua na rumu, ra ni lewe va tiko vua na dua na rumu, ra ni dau lewe ono. Kemudou na qai vakatau vei kemudou, dou kana vata, te dou dui kanakana. Io, sa matau tiko na vei mo kana tu dua, baleta mo lewa na, kevaka mo via gunu tini dua na siga, au na gunu tini na. Kevaka mo via gunu sovu dua na siga, au na gunu sovu. Kena koya, vaqo tale me, koya na noda itekitekivu na humble beginning, kevaka me ta kana dua ni toa mai na koro, ta mai kana dua ni toa vaqo i. Te ta kana, e, kua ni ta mai vakavana na vula, kevaka na nomu maroroi lavo vakatau sara tiko na, vola gauna gunu tini, gunu tini tu na vakaca. Sa ka dina, e? Vakacava na dal? Na dal, e, bau tale na dal? Na dal tale na tiko vaqo, koro Stony Point vaqo, e, na dal warai caka rawa. Vaka na dre ni kau, vaqo na dre ni boka, e 5 na dre ni boka, e 10 na dola. Na koya caka, au sa mai qai bubale tale vaqo o Okaladi, vakacara vura mai Okaladi, sa mai tei tiko qo na veiboka, na boka ma tiko qo, ma tale teteki tale qo na kena vura, sa matua tale tiko na boka. Sa dina. Oi, raica, vinaka, vinaka vakalevu sara, tamai Jerry, tamai Rokobati. Cava nomu rai na tikina na ka e wasa tiko tamai Jerry, na bula ni yalomatua, e? Na noda laki volivoli ga mai vei na second hand store, vaka tale ga kina na kakana, e? Kevaka o dau kana yava ni to ga mai Viti, se kana dal, yava ni to tale ga ra waraki iko tu e Niusiladi. Lavo, vakamacala mada ia. Io, donu nako na vakamacala i tamai Jerry. Kila lesu tale ga va na noda susu mai ni levu vei keda susu ga mai na koro na bula rawarawa, e. Io, ko na bula rawarawa na i kevaka e takoto tiko mai vanua ta tiko, e ni tiko na noda ituvatuva, e tiko na noda inaki, ta kila tiko tabua mai vaqo, ta uru mai vakacara na kana nako, te me ta mai vakaisulu na isulu brand, e. Na vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, keitou mai tiko e Niusiladi, Keitou neitou sitoa dredre tu ga qori na Salvation Army, Saint Vincent de Paul, dina na keitou ka beka ra tamata ra sarava tiko mai na program qo ra nanuma, o ratou na vuvale qo, ratou vuvale rawati ratou, na neitou tauyavu. E vaka tiko ya me yacova nikua, keitou sa mai tiko qo i Amerika. E tiko tale ga so na sitoa vaya na Goodwill, era na kila na wekada era sema tiko mai nikua. Sa kila vinaka tiko qo, Doctor T, noqu sitoa dredre ya. Baleta na niu gole kina e levu tu kina yaya vinaka. So na cap, so na vaka tiko qori o tamai Jerry na, ni tiko na nona inaki o koya. E sega ni bibi vei koya na kana. E sega tale ga ni bibi vei koya na isulu me vakaisulu, e? E bibi tiko vei koya na ni ratou nanumi ratou tiko na nona veitinani. E rau tiko mai na koro vata kei Jerry, vata kei na ituvatuva. Koya na iko e tikotiko ni nona bomu o koya me rawa na nona inaki. Au vakasamataka e levu na wekada, eratou tamani lala levu na neitou vuvale ra gade mai na yasana ruarua. Yasana mai vei Kadavu, na yasana vei keitou mai na koro, ra dau bau mai na wekada. E dara koya na nodra na kwata koro na volivoli, me vavoli na isulu brand, e? Keda kila tu na brand na Nike, na Adidas, na ka kece kece qo e tu. Ia na isulu nei, vata kei na isulu ko tiko Saint Vincent de Paul, e rau tautauvata sara na. Ia baleta ni tiko na brand, na kena isau e yaco lomalagi. Keitou tiko mai New Zealand na kila na All Blacks, e? Vata kei na jersey ni Auckland Blues, na Canterbury Crusaders. Kila na koto tiko na rokobati. E, au warai vakadua na vale. Dua noqu jersey nei. I can afford to buy. But e warai baleta e levu na ka au nanuma ni bibi cake mai vei na isulu. Ia vei na, e? Io. Na bula nei, rau sa mai bulataka o rau na luvei keirau. Io, me rau dau kua ni nanumi leqa, vaka dua na tiki ni vakamacala na ka tukuna toka mai o tamai Jerry, o Ifereimi Apisai, na noda itekitekivu. Io. Baleta vei keitou, o rau beka na gone qoi, sa mai rawa ni tou via Amerika, rau na tu beka vaqo, o yau, au na lesu tale na koro. O Doctor T beka na tiko e Amerika, o yau susu mai na koro, au via, niu bau na koro, au vakarau dara tu ya na isulu brand. Ia, baleta ira na wekada mai na koro e rawarawa tu ga nodra bula. Me vaka ga e rawarawa noda fit in tale vei ira, e? Ia, ia na ka ga era via raici ira, na cava eda na lai cakava. Na cava mada e kauta yani o tamai Jerry e Niusiladi. Ia, sa lai rawa na vale. Sa lai volia dua nona motoka. Sa tuvana tiko o koya so tale na ka baleta na nona vuvale. Vakabauta na lutu ni nona vakamacala tiko o koya. Ia na inaki e bibi cake, so na vosa valagi beka na priority, na cava mada na ka e bibi, e? Ia, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, tamai Rokobati, e dua oqo e tukuna tiko mai o Violet Taylor, live within your means, e? Vinaka vakalevu tamai Jerry na nomu veivakananumi tiko, e? Vei keda kevaka tiko na garage sale, e? Levu na gauna mai Niusiladi mada ga, qai dau caka tu na garage sale, e, yaya vinaka ra solia tu na wekada na vavalagi, o ira na taukei ni qele, rawa tale ga ni da gole kina, e, da laki raici mai kina so na noda isulu, na noda isulu katakata, na veika vaka oya. Vinaka, vinaka vakalevu. Vakacava tamai Jerry ena vuku ni daru lesu tale mada na ulutaga ni sau, e? Me vaka nomu tukuna mai na nomu tekitekivu, dua tekivu na 18 na dola, 10 na sede, sa qai lako na 22, sa qai lako na 25. Na cava nomu vosa ni veivakadre vei ira na vakasema tiko mai ena nodra kila na isau e soli tiko vei ira? Taumada au va na department na au tiko ia. Au vakalevu la gauna kevaka me ratou complain o ratou na gone, au na bau na office mo vakaraica na cava na kedratou isau, au cakacakataka tale na levu ni aua ratou cakacaka na veimacawa. Na ka tiko na vaka kevaka mo sa mo cakacaka, me sa mo 1000 tiko na kemu isau. Marau tiko 1800, vakoti 200 e vale, me mo kila tiko na ka bibi tu dau tiko na, mo rawata na nomu target. Kevaka mo sa mo target tiko mai vale, na nomu inakinaki mo cakava dua na vale, te cava, io mo tiko na ko tale ni veisautaka na nomu vakasama. Ko na ka kena me gane bibi me keimami gane kauta mai nomu vision board, e. Mo rawa ni raica tiko nomu vision board veisiga, na sala vata tiko nomu cakacaka, na vakarautaki, na taleitaki tale tiko na nomu cakacaka. Ko la gauna ta cakacaka vaka ga me wari veiraurau na ka rawata dua na macawa, vaka e slack na, e? Vaka mo stress tu, ko ne vaka. Vakabibi tiko me da sa mai tiko dua na macawa, ni sa mai cakacaka na lima na siga, tiko cakacaka na ono na siga, sa mai kila sara tiko na vica na ilavo rawati, e vica na ilavo na vica vaqo, e vica na ilavo na vakoti na koro, me ra vakabula na matavuvale. Vinaka, vinaka vakalevu nomu tukuna mai, na bibi ni me tiko mada ga dua na nomu notebook, vola toka na nomu aua qo vei ira na lewe ni cakacaka, vakataki ko sa vaka mo team leader tiko, e. Kena ibalebale, tamai Jerry, vei kora na nomu lewe ni timi, kevaka e valu na kedra isau era vakila ni vaka ni warai ni donu tiko, rawa ni vakauqeti kora me ra dau laqua vei nodra team leader, tiko vei kora na iliuliu vakataki koko, e, me ra bau ya, me doudou me ra kua vei koko. Dua mada nomu laqua na tikina nai. Io, levu na gone keitou tiko vata qo, e, ra wari vuli lako sara, e, ra koya ni ko au mada se taki sara na vola vanua vaka ni, na vosa valagi warai sara. Koya ni ko a matau na vaqo, mata veivuke tu na ta, vanaka dodonu ni ta mai veivuke vaqo, e levu na vuli tale ta mai vulici vaqo, e. Dina sara, e, dua na ka bibi na taro, e. Me vaka nomu kua tiko mai, e, vale na gauna na vosa vavalagi na duidui na noda kila, ia vakacava vei koko tamai Jerry, o dau cakava vakacava, e dau dua nomudou team meeting ena loma ni dua na vaka na mua ni macawa, se tekitekivu ni macawa, mo dau laqua vei iratou nomu lewe ni team? Vinaka, io, na vaka na kabukabu kece dau caka na induction, e, vaka na kabukabu kece gone bose vata kei iratou na manager, vaka na neitou manager ni packaging. Dau gone bose vata ka na coordinator, vata ka na veikabukabu kece keimami gone na caka na staff meeting. Vanua sara na gone, oti na keitou qai gone vaka na gone break, te gone vagalo, te vola siga keimami gone tiko e bure. Vaka me keimami gone veitalanoa. Vola ka keimami gone veitalanoataka baleta na isau, baleta na, e dua na vakaraitaki na kona, e dua na cauravou keitou vata mai vaqo na 2018. 2018, 2019, o koya warai cakava dua na project. Karua na bogi mai na 2020, sa mai qai kua va. E vaka mo warai cakava dua na, mo warai tara dua na nomu vale. Ia sa mai na oti tale na bogi mai vaqo na 2020. Ia vakauqeti koya sara vakalevu, qo na gauna qo ma tara sara, ma tara oti dua na nona vale na boy qo. Tara oti, ma vakavale sili vale. Se cauravou, se cauravou tale ga. Kena koya, io, e warai ulunako sara, e warai na vosa valagi e warai, na fika e warai. Nona vakarorogo na, au kila ni au taleitaki koya sara vakalevu, sa mai rawa nona vale, ma rawa na kece sara na, ma vakataka nona vale sili, vale vo. Au qai tarogi koya tiko ma koya sa, kalougata sara, au rogo na koya vakalevu ni au rogo na nomu vakasala, au sa ma qai E vola duidui vaka na tamai staff, e yaga tale me tiko vei keda na veivuke, vaka me sa ma, vakalada toka na computer, kila vakalada toka, koya na vu ni mai rawarawa ni toso vaqo, ia. A dina sara, e dina taucoko, e. Matai nomu, ko kila na draiva. Mai Viti, qai bau tiko mai, sa ko tiko mai nomu laiseni, te? Io. Ia vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka se tiko na gagadre mo ni gole Australia se i New Zealand, kevaka o se bera tiko ni o rawata nomu laiseni, dua na ka bibi ya me tiko nomu laiseni, e. Dua tale noqu taro, tamai Jerry, me baleta na laiseni. Na laiseni e lako mai Viti, e rawa ni veivuke ena vuku ni vakataki koya na, me ra draivataka na tractor, te ra draivataka na, e cava na forklift. E vinakati na laiseni vaka mai Viti, te rawa ni qai caka na training i Australia te New Zealand? Koya noqu bau mai Viti, o koya sara mai vaqo na full license ni kalasi tu, koya na dravata na kalasi rua, koya na dravataki motoka, e. O sa mai qai mai cakava na vaqo noqu laiseni ni forklift. Io, New Zealand, kevaka mo kauta mai nomu laiseni mai Viti, e valid na for 6 months, e oti na ono na vula. Sa na warai vakataravi koya mo kauta na lori. Vakavo sara kevaka mo mai saga vaqo ena nomu learners ni New Zealand. Na learners ni New Zealand, o rawa ni taura nomu learners ni New Zealand, o rawa ni dravata beka tiko me 10 na yabaki. O ratou ma toso sara, kedatou na learners mai Viti, koya me rua na yabaki, 2 na yabaki na learners mo cakava nomu full license, e. O ratou, kevaka mo sauma tiko nomu learners, o rawa ni draiva tiko me rawa ni rauta beka e 10 na yabaki. Gauna mo qai cakava nomu full license, o qai rawa ni saga. Ia mo sau levu tale ga, e. Koya mo vakoso mada na, o ratou screen test, mo sa ma fail taka mada na e dua, era dua tale na 300 na macawa mai qoi. Koya me 30 na taro, mo rawata e 28, e, me 30 na taro. Mo pasitaka na 28, o na qai Soli vei koya nomu learners. Sa dina. Ia, vakacava baleta ni valu na gauna na ka ni learners, ni vuli draiva, e volai tu ga vavalagi. E bau tiko dua na veivuke ena vuku ni vakavakadewa, e rawa ni dua rawa ni veivuke vakauasivi kevaka e, baleta na lako vavalagi vaka e duatani tu na kena level ni vosa vavalagi, tamai Jerry. Io, io, levu na gauna o ratou na lala gone vaqo, e levu rau kila na vosa vavalagi, na ka qai cakava qai login va na apps ni AA. Na apps ni AA qai gone tiko e koro na taro, na taro kece na vakacakava va na gone ni test mo koti va na ima tiko kece va na AA, o qai gone vaka mo gone veigalu, vaka mo gone me cakava, mo da bata qai biu wasitaki. E tiko kece sara va na nosi ni taro. Nona qai bau e dua na gone me vakatesi, ko e ma keremataki kece tiko na answer kece, ma qai raica na. E vaka na roundabout, na indicator, na cava. Vaka na keimami gone veiwasitaka, na gone me gone vakacakava dua na gone. Vaka na keitou bau mai na 2018. Au tu dua na kena drive. Io, na gauna oqo ratou kece na gone keitou tiko vata ni mara kila kece na drive. O koya na vuni noqu sa mai vakavola dua noqu lori baleta mara kila koro gone na drive. O, raica, totoka, totoka, raica. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Dua na vakasama vinaka tiko noqo Ifereimi Apisai, na vuli draiva, kevaka e dredre tiko na vosa vavalagi, vei kemudou na tiko mai Australia, vata kei Niusiladi, e tiko na app. E, na app ni AA, Automobile Association, o kila na kena yacana, kena vakadewa, e tiko na telefoni, na taro kecekece, e lai tarogi mai na veitarogi, sa tiko mai na telefoni ya. O, sa totoka sara ga. Kena ibalebale, tamai Jerry, e dou qai bau mai, dou qai veitalanoataka na app nai, me dou wilika na taro, qai dou kila na kena isau ni taro, te? Io, gone caka na me sa mai appointment taki mai kilai na siga va tesi ya, vaka dua na botu keimami gone dabe vata keimami gone veiwasitaki na cava na, qai bau mai na multiple choice, e? O qai vakatabaka na A, B, C, T, D. O na tiko na vakadewa ni vakavavalagi, o qai vakadewataka vakaviti, me rawa ni qai matata, qai ni. Oi, raica. Dua sara ga na rai vinaka, vinaka vakalevu tamai Jerry na nomu veivakauqeti, e. Vei kemuni na sema tiko mai, Australia, Niusiladi, se Amerika, au tale ga qo se qai taura ga qo noqu laiseni eke i Hawaii, bau dua toka na vakamosi ulu. Na vakavakarau ena laiseni, e, baleta ni tamai Jerry vaqo, niu sa vakalaiseni mai Niusiladi, laiseni mai Viti, i ke laiseni e biu kina na naba kei na fika vakaAmerika. E, o ratou i ke, eratou vakayagataka na maile. Eratou vakayagataka na fiti, e? Vei kedatou na wili Peritania, kedatou vakayagataka na meters, e? Vata kei na kilometers. E, so the metric system, e duidui. Au marautaka sara na ka o koya tamai Jerry ni bau mai, dou mai wilika vata na kena vavalagi, dou qai vakavakadewataka vakaviti. Totoka sara na i tamai Jerry. Vakacava o koya na bau ra vakavuli? Era pasi kece? Io, o ratou kece na lala ni keitou bau mai qo, mara rawata kece nodra learners, mara tiko qo. Io, kevaka mada so mara qai vakatau na nomu vasaga mai Viti, nomu full license mai Viti, e. Vaqo mara, koya ni mara drive kece sara tu na qo, mara tiko qo. Vaka na license forklift ma, io, mada appointment taki rawa, tiko ni mara vale, qo mara tole va sara vei keitou, mara to forklift tiko na gauna qo. Mara tole tools, mara to test oti va neitou packaging, mara to drive neitou packaging na yabaki mai qo. Isa, kena ibalebale na lako a wasa tiko mai qo i tamai Jerry, e warai ni dua na ka dredre kevaka meda cakacaka vata, e? Io, koya dina taucoko vaqo, e tamai vei rairai na baleta, e, koya na dodonu ni majority vei kemuni tiko vaqo, keimami bu sara mai na koro, e. Koya na vakatagedegede ni vuli tiko ya, voli vuli na va na primary, voli kalasi, voli na. Sa ka dina sara, e? Kevaka da qai veivuketaka, e? Io. Koya na dodonu ni mai tiko vei keda na bond, tago ni cakacaka vata veisiga, ni tou sa mai veikilai na tale ga. E, sa ka dina sara ga. Totoka sara ga, e, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka o nanuma tiko mo vuli draiva, na gadrevi me tiko na provisional license, e. Cakava mada na learners, sa qai provisional, sa qai full license. Io, kecekece ya, e tiko kecekece na vakatagedegede mo yacova, tiko vata tale ga kei na mala fee, na kena isau, e. Ifereimi Apisai, o qai vakauqeti ira vakacava na nodra maroroi sede me baleta na vuli draiva, baleta ni sau levu toka. Io, vaqo na caka mada na nomu learners, e 180 beka na ba vakacakava na nomu learners, e. Io kevaka mo vapasitaki e nako, kevaka mo vafail, kevaka mo vacakavi tale na kena ka qo e dua tale vei iko na 180. Koya na gone mai caka na vuli lesoni mo gone sagai sara na. O vakabauta tale na gone va ratou boya na ratou na lagona qo me ratou va test va nei. O ratou tale vei ratou e fail, kila ni ratou rawati kece sara na mai na nodratou learners. E, sa dina, e, raica ya. Vaka tale ga ni tiko na yalo ni vakarorogo, ni sa tukuni ga me tabe vata, da vulica vata na lawa ni vuli draiva, ra bau vata mai, me tiko tale ga vei iko na kena yalo, e? E, sa vinaka, vinaka. Vakacava tamai Jere na first aid? E dua na kwati me ra kila tale na ko ra na bau ya na, me ra vasitivikiti ni first aid? Warai sara ni vaka na first aid e tiko tale vaqo e dua na lesoni ni ratou gone vakavulica na vakamisina. Dua na soqo, vaka ra gone vakatevi vakalevu, ko ra na sama, ko ra na qase ni vuli vakacegu. Vaka me ra gone mai soli vula na vuli. Ratou gone mai soli vuli bau sara na vaka na OHS, vaka na ka ni first aid, na basic ni computer, na vuli sere chainsaw. E levu na vuli tale na vakarautaki tiko na matanitu, na vaka ratou gone bau mai, vaka me kemuni gone vei, vaka me gone soli vakalevu na RSC, e? Levu tale na vuli nei keimami gone attend-taki, gone vaka gone suka na cakacaka veigwalo, te gone me keimami day off, e soli tale tu na vei keimami, me keimami gone attend-taki vula na vuli vaka na. E totoka sara ga, e. Ke bale dua na veivakauqeti levu, e, o na wasea tiko na yakavi nikua, na bibi ni vuli, e, kevaka sa tadola mai e vica na ka, matanikatuba mo vuli, vakaioia, e. E dau tukuni mai mo vakalewe fomu? Warai tale ni vakalewe fomu, gone bau na mai vaqo, me caka na register, kevaka na gone soli na ko via register, ma register, mo gone bau mo na tutor, me gone mai caka, kevaka dua via register. Mo qai gone soli sara mai na gauna cava e gone caka na vuli. Vola gone suka na cakacaka, vei dua na aua, ke gone vakarautaka na o ratou na vanua cava gone caka na vuli. Totoka sara ga, e? Vakacava na vuli computer? E wili tale tiko ga ia na, baleta ni tiko na OHS, computer vata kei na sere chainsaw. Sa bau totoka sara ga, e, ke bale o ko ra na tiko na RSC, me ra sa ra vakaio na vuli totoka ga e bau mai, e? Io, koya na ka dodonu me na vuli kece me ta attend-taki, e, vaka mada na basic ni computer, e. Kila vale na toka na vola na basic ni computer. Baleta e vaqo e vaka na attendance mo wari gone vaka e tiko na ko ni scan e tuba. Io na mudu, na mo attendance e sa ma login na va na computer. Mo tiko na apps, vaka na ko ni roll call na veisiga, na mo attendance, e. Mo wari tale ni qai caka tiko na volavola na vei ni wari, e bau login na va na computer, caka na mo roll call, vaka na mo attendance na veisiga. Na gauna time o tekivu ia, na time e oti ia. Sa dina, ke bale me tiko vei iko na kila, at least basic understanding ni computer, e, tamai Jerry. Io, na veibibi sara na me ta kila toka me vola kola da vaka nai. Baleta io, vola vaka levu na neitou department vaka qo, mo gone cakava na nodra roll call na gone, ni vaka e volleyball, wari ke kila na ko sara ko ni na computer, e? Ia. Sa dina. Raica vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka o ni se tiko beka mai Viti, se tiko beka na nomuni tuvatuva ni lako i Australia, na PALM scheme, se na RSE scheme, kevaka e so na vuli ni computer sa soli rawa toka mai Viti, sa kerei sara ga mo ni cakava rawa toka mai. E, na veivuke sara. Ke o ni qai gole Australia, se gole New Zealand, qai lai cakava so na vuli ni computer, sa ikuri toka ga, e, ikuri ni veika o ni sa cakava rawa toka mai Viti. Lavo, Master Vunidilo, rawa ni wasea mada mai so tale ga na nomu, me vaka na vuli, vaka tukuni tiko qori o tamai Jerry, na vuli ni computer, ni vuli na sere ni chainsaw, se na vuli ni first aid. Baleta mai New Zealand e levu na vuli vaqo e soli sara tu ga mai vei ira na lewe ni dua na itikotiko, community education, e? Dua mada na vakamacala kina, Lavo? Io, ni bula vinaka tale na wekada. E dina sara na ka e vakamacalataka toka o tamai Jerry. E vinaka kina i New Zealand se Australia, na ka kecekece qo e sega ni saumi, e ora ni saumi. Io, vinaka me da wilika na veva. Da taro vakasala vakalevu vei ira na noda boso, e. Vakarorogo tiko na veitalanoa na macawa rua sa mai oti ni levu era sa raica tiko na nodra payslip. Sa ra nanuma sa sauma oti na nodra ilavo ko soli vei ira na nodra advance, na nodra vodovodo. Era raica era sa musuka ga na ilavo. Era sa levu ra rere, na tukuna mai na koro maravoro tu, e. O ira na bau vei nodra boso. O koya na mataqali, vosota. O koya na mataqali vukivuki ya, o koya na noda rere. E dodonu me veisau noda rai, e. Baleta ni da lako mai dua na vanua da vulagi. E yaga me da lai kere vakasala vei ira era liutaki keda. Liutaka na vanua ni cakacaka. Doudou mo taro vakasala vei iratou nomu leading hand. Se vata qo io, o Feremi Apisai, na nodratou liuliu, na nodratou vanua ni cakacaka. Ena vakarawarawataka na veitaratara vei ira na gone. Era tiko mai ra baleta levu vei ira na kada na kai valagi era na sega ni mai tarogi iko. Me tiko vei keda na yalo me da to approach them, e? Io, e taroga vei ira na cava o vinakata, na veika o gadreva. Baleta na course e tu era na vakarawarawataka. So na gauna era na sauma kece vakadua na nomu course. Era solia mada ga na, kevaka forklift, e tu na forklift ni kabani mo vuli kina. Na vuli kece ya ena lai yaga kina me toso i cake kina na nomu itutu. Me dua iko gone nuitaki. Ia, na first aid, kevaka e dua e mavoa na vanua ni cakacaka, ena gadrevi me tiko vei ke, levu na gauna keda sa da wawa tu ga, e? Me qai dua e yaco dua na leqa. E sega ni tiko vei keda na rai me da rai tiko i liu. Ia. Baleta e levu na wekada qo, oti ga e va na yabaki, era sa nanuma lesu mai e Viti, era sa mai lesu, era mai vakawelewele tu. Io. Warai ni sa qai na laiseni draiva. Se ra sa tu mai Viti, dodonu me caka na ka era sega ni cakava tu. Io. E koya au rogoca tiko na vakamacala nei tamai Jerry. E dodonu me veivakayadrati vei keda. Qo na program ni veivakayadrati. Ia, me vei keda sa da lecava se da vakawelewele tu. Kevaka e sa da lai tekivu qo, so ra sa gole tiko mai Viti. Ia na ka me da sa vakasamataka tu, me sa kau laivi mada na vakawelewele kei na veimurimuri. Vata kevaka me da dau ulu moce tu da bera, e? Da raica na wekada e Idia na nodra totolo ira. Ra qai gutu mai ka kece kece sa raica tu. Tu na laiseni draiva, tu na ka ni first aid. O mada ga noqu tiko mai Viti, au sa lai cakava tu dua noqu certificate ni computer, na ka ni taipa. Au sa vuli tiko ya. Au cakava dua na crash course, au sauma ga. E viavia 250 na dola. Mo vulica na taipa. Io. Na ka kecekece e yaga, io, nikua. Na ka kecekece sa da kila na taipa, sa to the digital media, e? Sa totolo sara. O ratou mada ga na tiko mai na koro, sa ratou wifi tu mai na koro, ratou qai Facebook tu, rogoca ga na lewe ni koro, na ratou sa talanoa tu, e? Sa rawarawa sara. Io. Koya me veisau vakalailai noda rai, me totolo na noda vakasama, e? Io, ni ka e vinakati me caka me da vakayacora ena kena gaunisala ena vukei keda ni da gole mai na vanua levu vakataki Australia kei Niusiladi, e? Io, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Vinaka vakalevu. Dua tale na taro e gole tale tiko ga mai. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai Australia, vei kemudou na PAM. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vei kemudou na sema tiko mai na RSE. Dou bula vinaka mai Christchurch, dou bula vinaka tale ga mai Hawke's Bay. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai na yakavi nikua. Qo sema sara tiko mai qo, o tamai Jerry mai Katikati, voleka toka na vanua o Tauranga, e? Se na yasayasa vaka na Bay of Plenty. Vinaka vakalevu tamai Jerry, me baleta na investment. Me vaka na veitalanoa na macawa sa oti, macawa sa oti sa ma kamikamica dina me rogo na nomu sa laki vakaruku ilavo ena kena vakatubutaki na ilavo, e? Ena unit trust ena Fijian Holding. Rawa ni vosa mada mai na vakasama vakacava e bau mai vei iko mo sa na tikica e dua na wase ni lavo mo vakarukutia ena kena vanua ni vakatubu, ena unit trust ni Fijian Holding. Io, vinaka sara vakalevu. Vaka ni se bera ni bau mai, mo mai cakacaka me tiko rawa mai vei au vola na tatadra lada, e, me na kena maroroi ni lavo me baleta kevaka me baleti koro na gone mai muri, e. Na nanamaki tiko gone me yabaki 20 ya noqu gone, me kila na qai via meu na vakayagataka dua na tiki ni lavo nei me baleta beka nona vuli. Na vata ka na noqu qai bau tiko mai, se ma bau cakava tale tiko mai dua na account ni Westpac mai Viti. Na gauna qo e, o tiko vaqo, e tiko na vakota na ilavo na Westpac, tiko na ilavo vakota vei ira noqu Viti Nine. O koya ni koya na ilavo na Westpac, o biuta na va noqu account na Westpac. Vakarukuta na vaqo, io na kadi tiko na via vaqo. Na gone boi e Viti qai gone vakavakataka na ilavo na. Koya ni koya e, ma tiko na ilavo bula, tiko koya bula va na Unit Trust, tiko koya bula va na Westpac. Tiko na ilavo koya rau bula tiko mai vale, koya gone vakayagataka va na bula na project o via cakava mai na koro. Aga toka me levu noda baqe, me kua ni dua na. Ka dina sara ga, e, dina taucoko. Vei kemuni na varogo tiko mai, dua na vakaraitaki vinaka sara ga qo sa wasea mai qo, Tamai Jerry, me kua ni dua tiko ga nomu baqe, rawa ni rua se tolu sa toka na Westpac, sa qai tiko tale ga na ANZ, au kila ni sa tiko qo mai Viti na Brad Bank se na BSP, sa levu tu na kena, sa tiko tale ga qo na Sole, na turaga ni Vanuavatu, o Semi Tukana, e? E vakauqeta o koya na maroroi lavo, e? Vakauasivi keda na kawa iTaukei, levu na gauna ni dua levu na noda caka soqo, levu na gauna e drodro laivi kina na ilavo mai na kena vakataotaki me maroroi, e? Ia qo sa vakamacalataka toka qo Tamai Jerry. Tiko dua na baqe, ke bale na nomu banking o cakava toka ga mai online mai Niusiladi, na card o maroroya tiko Tamai Jerry. Io, na gauna qai bau mai Viti, au sa va register rawa mai, register rawa mai, qai kauta rawa mai vula na information, na gauna na bau mai vaqo, ma tiko na kena baqe vaqo, qai login na vana, ma tiko na download taka mai na apps, au qai vakauta na vaqo, direct na vaqo ni lavo, qai ma musumusu na koya me sa bau na Westpac, qai tiko tale ga o ratou na ANZ, e gone wanavu ni gone caka mai na pre-departure, o ANZ dou mai soli vuli, dou rawarawa tale na neimami register vana. Ko se bera ni $10 fee ga na register vei iratou, register rawa, wanavu ka na ANZ. Baleta o ANZ ko e, na vei mada ni qo na vanaba qo ko e gone mai soli tiko na ko ni vuli ni baleta na vakatubu ilavo, na o ratou na ANZ. Rawarawa tale ga, kina mo ratou ko e via register mo ratou gone soli sara mai na form. O, e raica, totoka sara ga. Vinaka vakalevu ANZ na soli vakasama, na tikina ya na vuku ni kena caka na vuli. Me baleta na nomudou pre-departure, e? Daru lesu tale mada na vision board. Na macawa sa oti, macawa sa oti mo, o wasa tiko mai na baleta na vision board. E a tiki tale ga ni nomudou pre-departure. Rawa ni wasa mada vei kora vakarorogo tiko mai. Na bibi me tiko dua na nomu ituvatuva me rawa ni vukea na nomu mamaroroi kei na nomu sasaga me yaga lesu tale na vuvale. Rawa ni o wasa tale mada mai na bibi ni vision board. Io, vinaka sara vakalevu. O kila ni gauna ra ga mai soli vuli o kora na tabana ni vakalesilesi vei kora cakacaka mai na baqe, mara, era sa matua va na cakacaka qo, mara kila o kora na, baleta ni ra vulici. Kora na, vaka me gone soli mai dua na, kora qai caka tiko na vuli, mara na gone wasa mo kora na loma ni macawa, kevaka mo rauta e vica na ilavo, e vica na ilavo mo vakayagataka va na koya vikana, e vica na ilavo mo maroroya, e vica na ilavo era ni rawata mo, vaka kevaka mo masemataki tiko nomu vale mo rauta dua na 7,000. Aga mo maroroya na, mo cakacakataki koya tiko va na, ko na vision board. O, ko na kena na vuli na au raica na matai ni yabaki, o kauta mai noqu vision board, noqu gone biu tiko na va na noqu dela ni droa. Mo na yadra na vakabukabuka qo sa mai raica tiko na vision board. Ori lesu mai vagalo, ni mai luvata noqu isulu, raica na vision board. Na kwan, na vision board, ko qai gone vakauqeti au tiko. Sa ni vakarau ni tuvatuva ko na namaki tiko mai ya. Sa dina. Ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na PAM, vaka tale ga kina RSE, se vei keda kece sara ga, na iTaukei da vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Dua dina na tikina vinaka ya, na vision board, ni sa tiko nomu tatadra, ena veivuke sara vakalevu. O lesu tale vei na cauravou, o koya mai Nai, ena nona bau mai na 2018, vakarau tu ni dua na nona ituvatuva. Na cava drau qai cakava vata me rawa ni sa qai lai dua na nona vale ena 2020, Tamai Jerry? Io, koya na cauravou qo e wari ulu nako sara koya, ulu, ulu, malumu toka, e. Ka e, vaka me gone levu na gauna, me gone tiko vaqo, me gone o ratou mai na koro me dua mai na sede, me voli na, vaka me vakayagataki na va na koya, wari ke veisotari vata kaya na gagadre o koya. Na 2020, sa mai qai tarogi koya, ko ma tiko nomu vale? Vaka se bera. Vakaraica. Cakacaka tiko ko na 2020 qo, mo tara dua nomu vale. Kevaka me warai, ko sa mani wari butala me baleta vaka me nako cake mo vakatete na koro, kevaka mo, noqu vosa ni vaka mo vakalokaukauataki koya, e. Io, qai oti na 2021 ni tou lockdown, e tara sara na koya dua na vale taucoko. Sa dina, sa qai lesu tale mai Niusiladi? Io, qo ma keitou tiko vata qo, baleta keitou bau mai na, ko na neitou mai rua na yabaki vula ono e levu sara na ilavo keitou rawata, ko mai tara rawa sara na dua na vale. Io, qo e mai tiko tale qo keitou bau vata mai. Sa dina. Sa qai biu dua na nona ituvatuva, sa qai tekivu mai maroroya na nona ilavo. Vakacava vei iratou na tiko mai na koro? Dua na ka qo eda vuli sara tu ga kina vakalevu keda na iTaukei, e? Vei iratou na PALM scheme kei na RSE, e dau rogo sara tiko mai vakalevu ni dau levu tale ga na kerekere lako tiko mai vanua. Vinaka qo dua na ulutaga meda veivosaki sara ga vakadodonu, e? Me vaka na ka o tukuna tiko mai. Sa lako tiko ga mai na qiri, na mate, na vakamau, na soqo kecekece ga, na yellow day, na orange day, na blue day. Tamai Jerry, vakamacala mada me baleti koya na kerekere tiko mai Viti. Io, vaqo, vaka me gone so sa na talevoni ni macawa ni veisaumi, vaka na Lotulevu, na Vukelulu, na gone Vukelulu vata kei na Lotulevu, me ratou gone qiri mai na koro, e. Gone, au ma gone vola vakasala gone koya, vakaio vua na koya e yaga. Kevaka me warai, mo koso mo koya na warai. Baleta keimami na money minded, keimami vulica mai vua na pre-departure, e, koya ni mo vakatulewataki. Kevaka me tale o tutua ke o cei. Sa ma lomamu na mo koya warai, warai. E, na koya ni na vuli kece ni ratou soli mai na baqe. Vola gone talomaloma rarawa, io, koya ni koya, na sa na me tapu sa ma vakatulewa na ko me tiko vata na yalomatua, e, me rawata na ko na koya mo mai saga. Sa dina sara ga, e. Tukuna toka mai dua na marama o Seruaia. Bula vinaka Seruaia. Tukuna toka mai o Seruaia, ki vei kemudrau na turaga. E dina taucoko, e sega ni lai beti mai na ilavo. Tamai Rokobati, rawa ni dua mada nomu vakamacala na, e tiko beka dua na vu ni ilavo ena nomu yasa ni vale? Io, e vinaka vakalevu Seruaia, dina sara. E dredre mera toboka na, o ira na wekada, e, ni da taukei. Ena lako mai na kerekere. Io, au e dua ga na kerekere dau lako mai, au sega ni rawa ni tukuna na sega. Kevaka e dua na wekaqu voleka e mate. Io. Baleta ni sega ni tuvalaki o koya, e? E sega ni tiko na ituvatuva ni dua na wekada me leqa. Kevaka sa ma tukuna mai, na kere vuravura ena bukabuka, sa ma takuwale toka o Lavo Levu me bau mai via na itukutuku. Na itukutuku na, au na warai ni tukuna me warai. E, baleta na itukutuku ni leqa, e warai na namaki. Ia, na vo kece tale ni tini ni soqo, vaka na kana veisiga, na vakamau, na koti ni ulu, na rogorogo, na vakamamaca, na tevutevu, na soqo kece qoi, e yaga me tuvani. E tiko na kena ituvatuva, kena bale namaki, maroroi na kena sede, na kena manumanu, tei na kena magiti, e? Me qai lai vakarautaki me caka na soqo. Na soqo taudua ga me dua na wekada me leqa. Na soqo na e warai ni dua e vakarautaki na kena koya, e? Keitou na, e vale me vaka sara tu na neitou dau veitalanoa. Io, sa qai tu na noda veikauwaitaki tu, e? Keitou na mate na gauna keitou cabe mai vaqo e Niusiladi, na kerekere bau mai, e warai caka rawa. Oti neitou sa ma dau vosa sara na vei au vakalevu. Koya o ko, i qo na nomu vuvale. E dina sara. Au sa mai biuta au na noqu kauwaitaka noqu vuvale. Au sa mai kauwaitaka vakalevu na nodra leqa ra kerekere tiko mai. Ia ra warai kila tiko o koya na wekada mai Viti. E vaqo i vavalagi na koya kece sau. E qai sau levu. Ko vakamacalataka tiko na neitou tiko mai Niusiladi. Na rent ni dua na vale keitou tiko ia, e 700 na dola dua na macawa. Na ilavo ni Niusiladi. Ia nikua ke veisautaka na ilavo ni, ma voleka ni 1000 na dola na ilavo ni Viti. Ia warai vale na ko sara. E tolu toka na rumu ni moce, e vale vakai koya, e? Io. Taqeri tiko ena solevu ni bula. Qo mai taura na kemu isau, na veimama ni kemu isau. E ruku vakadua va na isau mada ra ni vale ke o rede tiko. Io. Io, au vakabauta vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, ni nona vakamacala toka mai o tamai Jerry, ni ratou mai tiko vakailala, ratou veitalanoa, me ratou veivuketaka na sau ni rede, wananavu sara. Io. Au rogoca toka na nona italanoa koya, na me baleta na koya vikana. Koya sa ma vikataka na koya na sau ni kena. Ia sa ma tu kece na i, sa ma qai tiko na koya era kerei tiko mai na koro, e? Io. E warai ni ca mo kaya vei iratou, vosota e warai rawa. Au na vakaitavi va na soqo qoi, na soqo mai qo na warai vakaitavi, baleta ni tiko na noda ituvatuva, e? Au na vakayagataka toka dua na laqo qo, e vakavalagi na enabler. We are enabling our, o ira na noda vuvale to cripple us. Io. Sa ma dredre vei keda me ta koya warai. Io. Na gauna me koya warai, ko sa ma namaka tiko. O ratou, ratou na vakaseti koya mai na koro. Tamata ca o tamai Jeri. Mamaqi, warai sole mai dua na ilavo. Ko sara au na laqo kece nai. E cavuti vei au, o ratou kece na wekaqu mai vale, ko ra vakarorogo tiko mai qo. Au kere vei au, ra kaya tu nei au tamata mamaqi. Au tamata yalo dredre. Au tamata yalo ca. Au warai dau kauwaitaki koya na wekaqu. Ia, ra warai kila tiko koya na wekaqu. Ni mate kece e dua vei koya na wekaqu, ko ra vosavosa tiko mai. O yau bulumakau. Au rai ni au vola na kisi na mate. Ka kecekece na ko warai tuvani tu, ra warai rawata o koya. Ko yaga tiko ya na bula vakaituvatuva. Sede kece o rece, maroroya. Ia cava sa maqai yaco? O keitou baya na 2018, keitou vakatara sara dua neitou vale. O ira keitou milionea. Orait. Na sede kece o maroroya tiko. Au qo baya mo vakatara neitou vale, me ratou kaya tiko mai o ratou na koro. Na nomudou yaya dokoto me keitou wasa tale na. Me ra kaya tiko me ra wasa kece vakadua na neitou yaya keitou kotea. Ena, vaka tiko na rai ni tamata, e? Io. Au vakacakava na neitou teitei. Io. E vaka e koto sara mai dua na veimaliwai cava na noda vuvale. Ena noda sasaga meda vakatoroi keda kaba, vakataki tamai Jeri. Au tamai Jeri, au dau rogoca tiko vula na veitalanoa, dau bau tiko vana koro tiko yani, sa ma tukuni tamai Jeri, sa ma sagai koya na. Sa ma na vakanakotaka nona vale. Ia. Sa vakatara nona vale ni mocemoce. Sa ma dua ni gone voli motoka io tamai Jeri na 2020, yabaki sa ma oti. Ni oti nona lockdown nona boya e Viti. Ra veitalanoa nona lewe ni koro. Tukuni. Dua koya nona viovio tamai Jeri me vola sara tu dua nona lori. Ia. So na rai kece vaka ni vei keda na vakarogo tiko mai nei, e tikitiki ni noda mai sasaga ni tiko na noda ituvatuva. When you say no, ni dua na kerekere bau mai, that's not bad. Learn to say no. Koya vaka ra vosoti, orait. Ena ori rawa. Ori dua na lavo tiko. Io, koya ra koya tiko, rogoni. E koya tiko mo ka ori, dua ra koya ni lavo tiko vaka. Nodratou vale koya levu tu. Dua nodratou lori. Tamai Jeri yaqona nako tiko vaka. Dua nodratou lori mai yabaki ono tu. Talanoa tiko koya. Ia na koya kecekece ni ra raica tiko mai na wekada. So koya na talanoa ni o koya tamata vakailavo, e duidui nodra rai o koya. E duidui na noda rai keda. Au taleitaka na koya tiko koya nai. Na nona vision board and to be money minded. Ia. So, vakavulici koya rawa, mo kaya vei koya na wekamu. Vosota na ori vakota dua na lavo. Au me yacavu tiko qoi, ma dredre vei koya na wekaqu me ra kerekere mai vei au. E ori kena ibalebale niu tamata ca. Era koya tiko mai niu tamata ca. Io, au veitaratara kei dua na neitou nene lada na macawa vica sa oti. E sa qai leqa na neitou vavalada. Ia. Au sa ma kaya vei koya dua na luvia mai, au na saumi kece na nona curucuru ni boda e koronivuli. Vola tale na veivuke lada keitou sa ma cakava. So, veivuke na vana tabana e bibi na vuli, se kevaka e dua na leqa e bau mai, se kevaka e dua na ka me vukei e dua, ni o raica na veivuke na e bau sara ga vakadodonu. Ia, au warai vakoti vei iratou na ilavo, au vakoti vei principal e koronivuli. Principal e qai kauta mai na risiti, qai vakaraitaka vei iratou. Baleta keda kila tu, ni ta vakau ilavo vei iratou, se bera ni vakayacora na veimama marama. Me ratou taura, ratou tawana na nodratou taga, qai vakasoli koya e vica. Oti na qai ratou tara tiko mai na koro, ei, tamata nei, tamata ca, o ratou vakoti kece mai na ilavo, o ratou kila o koya e pikitaka na ilavo, sa vakamusuki e veimama. Vakasaumi koya na kena vo, ra qai mai vili cake, sa mai qai dusi tale mai vei koya na moto. Ko tamata ca, o ratou vakoti kece mai na ilavo, ia na ilavo ko sa vakoti kece. So dua na gaunisala nei, me ta qai rai, au na vakau ilavo i koro na ka qoi. Au sa ma warai ni kau ilavo directly vei koro. Au sa vakavola na ka vei kana me kau vei neitou teitei colo i Suva. Kevaka keitou volivoli vei koya. So, sa ma tiko e vola na tamata au kila me rawa ni dua va check tale tiko mai muri, e tu monitor. O koya o talaki koya, vakacakavi dina nona job, te vakamusuki veimama tiko na ilavo me vakasoli. E vakalesu tiko na veitalanoa qai koya. O tamai Jeri tamata ca, au kerea vei koya 200, o koya me soli koya na vei 100. Ia o koya soli vaka 200, sa vakota reva kena veimama. Vakavakayagataki. So, ina i kece, na ka kecekece, ra ura kila tiko mai Viti, o keda tiko vale, ta raica nako tiko yani, ta kila nako tiko. Baleta tiko na ni tiko nomu vision board, and you are money minded. Nako saka. Naka, vinaka vakalevu sara, Lavo. Dina taucoko, na vision board, ni vakalokana da vulica tiko nikua, being money minded, lako vata tiko na investment. Oti na ena qai kerei tamai Jeri me na vosa tale mada mai na cava e cakava, ena nona bau ena unit trust, vei iratou na Fijian Holdings, levu tale na vurevure ni maroroi lavo e tiko qoi, e rawa ni da vulia. And learning to say no. Tamai Jeri, e rawa vakacava vei koya mo vulica to say no? How do you do it? Cava dau cakava o koya, ko tamai Jeri? Io, na gauna e Na gone ratou soli voli ena baqe, e tiko kece na kena ivukivuki, o ratou gone koro ni ra vulica, nodra, era vulica na ivukivuki cava o rawa ni vakaio, kei o rawa ni vakawaraia. E vakabibi ni gone tau mai vola na vosa, koya me vakamarimari mai. Gone, o ratou koya ratou, ni dua e vosa tiko mai, ko mo sa mo wilika rawa tiko na nona mona. Mo wilika na vanua cava na vale na nona veitalanoa. Vanua sara ni ko qai vakatulewa, mo koya, au kerekere, au osooso na macawa qoi. E tiko tale na tautau ni vosa, ko ni tavulica mai vei, ko ni vakavulica na baqe, mo rawa ni tavutia me veiraurau ka na vanua e cava e dosivi mo koya, vata ka na vanua tiko ai o koko. Koya ni koya, koya kece, na koya kece, ni, koya ni koya, e dua na vuli lako, gone vuli, e levu, gone rogoca tiko na veitalanoa na macawa sa muca e levu. Vaka e beitaki tiko na koya ni na pre-departure, warai levu na vuli. O yau e dua, koya, au dau vulica mai, levu na koya, levu na vuli sara na, baleta au levu, au comments vakalevu na koya ni comment section, vaka e levu ra beitaki tiko na, ni lekaleka na gauna ni vuli, warai yaga. Varai au sa mani taucoko nako sara na vei au na vuli. Ma, okay, koya, ma ono noqu season va na Eastpak, ma ono noqu season, ba vaqo, e ono tale noqu season, koya na noqu attend taki tiko na vuli na i. Voli vei keimami, rawa ni vuli na vakarua, ma qai koya qo, warai ma vulica tiko na vuli. Warai vuli na taudua me toka ni vulica tiko. Gauna kece vakarau mai, va refresh na nomu vakasama, mo rawa ni kila na cava me cakavi. Talavo sara na koya na vuli na i, vola gauna e lima sara na siga, mo ni tiko na Vakaraubuka, gauna e half day na Vakaraubuka. Vuli nako, vuli nako sara. Dina, na ka bibi mo tikova, e. Veitalia sa katolu te kava ni nomu season, lako tiko, mo tikova, e. Io. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara tamai Jerry. Dua na taro e bau tiko mai qoi, me baleta na kena sagai na laiseni, se na PSV. Na cava na nomu, na kena yacana beka PSV, te P, cava na kena yacana? Na ka ni draiva. Na cava na kena gaunisala me rawa ni muri? Na PSV, kevaka mo cakava, au kila ni na gauna sa mo cakava oti nomu full license, nomu gauna vakasaga koro laiseni vaka na yaga mo vakadabeci nomu kua ni defensive, e? Vakacakava nomu defensive, sa mo pasitaka nomu defensive, ko na qai vakatarovi vola na koro na kua vaka na, vaka na kua ni PSV na, e? Io, io, vaqo e, warai, vaqo e, vaka e normal na, vaqo e cakava na nomu, kevaka mo sa maroroi nomu learners, oti na kevaka mo vakacakava nomu full license, oti na qai tiko na kalasi ono, kalasi va, na kalasi rua, kalasi va, kalasi ono. Io, o Niusiladi, ko e vaka e dredre na caka laiseni vaqo, kevaka mo caka laiseni vaqo, ko vaka mo sa ma cakacaka vua na dua na kua ni accredited employer, vaka me kila me sa vakadeitaki nomu cakacaka. Vakataki keitou na Eastpak e vei dredre, baleta keitou seasonal na, e? Right. Io, Eastpak vaka gone wari sole, vaka taumada vaka na visa, e? Vaka Eastpak e vaka mo saga mo mai, mo cakava nomu PR, te mo, e dredre, baleta e cava, o ratou seasonal na. O ratou na job na vaka na, oti na ono na vula, mai oti. Oti na i wawaraki tale na kua na karua ni season, e? Vaka na e dua na, vaka e dua na yasana ni ko e vakatataotaki keimami tiko, keimami na gone keimami cakacaka na RSE. Vaka me raica tale mada na matanitu na vanua na, vaka vei keimami. E vola vei keimami sa me rawata na laiseni ni draiva, kila ma via toso. Qai gone na visa ko e keitou na via 403 beka na visa keimami dau gone vakayagataki tiko. E wari rawa ni mai tiko vaqo, ko mo qai saga tale mo va apply-taka tale dua na job vaka na. Ko e kerea ni raica mada na matanitu na yasana, kila me soli tale vei keimami na gone lala, kevaka keimami sa via mai toso. E levu tale na kabani, levu na kabani keimami sa va interview, ko rawa ni gone va interview na ko ratou na kaya mai. Na visa cava e tiko vei iko. Na keitou kevaka me keitou na kaya me keitou vakalewe na vola ko, me keitou bau tale i Viti. Me keitou qai vakalewe mai Viti, o rawa ni keitou tiko Niusiladi, keitou qai vakalewe Niusiladi, kevaka mo via cakacaka tale vua na dua na kabani. Sa dina, baleta ni sa veisemati tu na itukutuku ni nomudou na visa mada ga, e, na yacamuni sa tu kece na system, e? Dua tani tiko na visa keitou vakayagataki tiko keimami na RSE. E dredre sara na kevaka mo mai via vakaraica tale vaqo e dua na cakacaka. Au va interview vua na dua na kabani vaqo, sa va set kece sara tu na gone ni sa ma otioti ni taro qai kaya mai o koya, ko cava? Vakayagataki tiko na visa ni cava? Kaya au RSE. Kaya isa, vosoti sara, baleta na o keitou na visa e keitou wari proof-taki me cakacaka vei keitou. Ko kevaka na kwati mo curu mai vei keitou, ko mo bau tale i Viti, qai vakalewe na kena form, levu tale na kena process, e. Io, ka e dua na tukutuku na ko rogo tiko, rogo tiko sa mai vakarau free visa o Viti me bau mai Niusiladi, e. Tou raica mada vakacava na matanitu qo. Sa koya dina sara, koya dina. Ia, ba na kena, e dua e taro tiko mai qo, baleta na kena isau, me ratou na veitaratara beka ga vei ratou na tabana ni cava, LTA, te vei ko ra na caka vuli draiva, tamai Rokobati, vei ko ra na qo, ko ra na draiva. Io, e tiko na international license, e? Kevaka tiko nodra license, sa tiko rawa, full license. Rawa ni ra lako ga vei iratou, bau vei iratou na LTA mai Nasinu. Me vakerekere vei iratou, ratou sauma na dua na kena ilavo, kena icurucuru, me convert-taki nona license, e? O koya na license bibi ko tukuna tiko o tamai Jerry qoi, e dina. O yau mada ga mai Niusiladi sa tiko noqu, au lai cakava na group 4 beka. Io. Dua na ka na kena dredre me caka, da beca na kena test. Sa tiko nomu theory me rawa, sa qai o raica dua na kabani me tiko vei koya na lori. Na ka kece kece ke a sauma kece ilavo levu, e. Ia ke sa qai mai Viti me sa mai tiko rawa nomu license, me convert kina me nomu international license. Na license ya o sa rawa ni qai kauta ena Niusiladi. Kevaka o vinakata so na qori na PSV, na draivataki basi, se na draivataki lori lelevu na truck and trailer, e? Ko na group levu sara ko tiko mai kaya, e rawarawa mo cakava mai Viti, o convert-taka nomu license, qai bau vana i Niusiladi. O ratou qai vakacakava na vei ko ke vica nomu theoretical test, na practical e rawarawa, e? Cakava ga nomu theory me tautauvata kei na lawa ni gaunisala mai Niusiladi, vakabibi tiko na lori ko ra dau usa yaya levu, e? There's a lot of technical things mo vulica vata kei na gaunisala. Oti ya sa na qai rawarawa. Ia, me vaka tukuna tiko ya o tamai Jerry, e levu na ka qoi e rawa kece mai Viti. E dua tale na ka me takila tiko na wekada na vakarorogo tiko mai nikua. O keda na kai Viti, ni rogo e dua na tamata cakacaka gone Viti mai Niusiladi, Australia, sa mai yaco mada ga qo i Amerika. Era na kila beka tale na wekada era tiko mai Bolatagane. Era dau taleitaki keda o ira na taukei ni cakacaka. Baleta da dau mamakutu, da dau makavinaka. Ia. Koya kevaka sa ma tiko rawa mai vei iko na nomu tereni kece, na nomu laiseni, ni qai gole mai vaqo, qai veirai ni o tamata yalodina, o dau kauwaitaka na nomu cakacaka. Eratou na vukei iko na nomu taukei ni cakacaka. Au warai ni vakabekataka. Ia. Qai ko ira na kai Niusiladi, ko ira tamata dau veivuke, tamata yalodina, e? Ia, vaka tale ga ko ira mai Australia. Ni dua na noda boso na veiyasai vuravura, tamata vakacava, era sa raici keda ni da yalodina, na koya kece tale na koya tiko, o koya na vukei keda, e? Ia, mai na veitalanoa qo me baleta na laiseni, rawarawa mo cakava rawa mai Viti. Tei keda tiko mai na PALM scheme mai Australia, kevaka e oti beka nomu seasonal term, kei na nomu 4 na yabaki mo lesu i Viti, o sa mai na raica tiko e vola na ka mo vakacakava, maroroi nomu ilavo mai, vakacakava nomu laiseni, upgrade iko, but na visa, ko e vakamacalataka tiko o tamai Jerry, e dina sara. Io. E levu era sa tiko mai Australia, ira na wekada, kevaka o vakarorogo tiko mai nikua, e levu vei kemunu sa ma biu tu na nomu original visa, o nu sa ma dro mo nu vakacara cakacaka tale. E, o ira macala te tiko beka vei iratou na bridging visa, au warai ni kila. But ni vakamacala rawa ga ni ko vei tamai Jerry, o na lesu tale i Viti se wilika na immigration policy. Na nomu veitalevoni veikauyaki, na Android se nomu iPhone, o type-taka na immigration policy ni cakacaka e Australia se Niusiladi, na kena vakamatailalai taucoko e tu kina. Io. Levu na gauna da mai veitarotarogi tiko vaka qoi, e levu na itikotiko bea e veicalati kei na lawa ni immigration. Qoi baleta na vuna e dau veiveisau na lawa. It can just change overnight according to the needs. E vinakati mai. Raici Australia qo, o Niusiladi qo, sa lako qo dua na mataqali visa vou, o lako ga mai, na nomu visa ga ni cakacaka, automatically it change to residency. You can get your permanent residency. Na list vou tiko qo na green list. E taba tiko mai na vakabauta na tekitekivu ni yabaki qo. Na gauna me vakacavara kina nona term na Prime Minister o Jacinda Ardern, o koya na Prime Minister na marama ya sa mai vakacegu. Na green list qo, ira kece era tiko na tabana ni bula, ra tabana ni qasenivuli tiko mai Vanakini, me lai yaco na lecturer ena university. Ia. Ni rawarawa nomu curu mai sa tu vei iko na nomu ivola. E soli ga vei iko na nomu work visa mo mai tekivu, you can apply straight to get your residence. Ia. Ko se dua ni keitou ya lako mai na work visa vei ira. Keitou ni tou gole mai ya 2001, neitou residency sa rawa ga mai Viti. Baleta ni dua ni tiko na gauna ni vuaviri. Ia, ra lako yani o ira na lako i Viti, keitou apply mai, keitou sasaga, sa lako rawa mai neitou residency mai Viti. But vei keda da lako tiko mai qo na mataqali visa ya, e vinaka sara ga me da lako na immigration policy. Keitou dua na ka keitou volia ni tou tiko mai New Zealand, keitou lako Australia, keitou lako mai qo mai America, keitou mai tiko kina. E levu na gauna na itukutuku eda taroga moce, e taroga na veitalanoa bati ni tano. Se na mataqali program vaqo. Ia. But kevaka eda vinakata na kena itukutuku dina, tabau sara na va na immigration policy. Go online, check the policy, but e dau veiveisau according to the need, e? So na gauna vaqo ni sa oti dua na term ni dua na matanitu qo, vakarau me lako mai dua na matanitu vou, na nodratou target sara ga o ratou ya. Eratou dau veisautaka ratou na lawa ni immigration. Me rawa ni vakauqeti ira na vakabibi overstayers, era vinakata to convert their, na nodra status me permanent, se vei ira era via curu vanua tiko mai. Ia, au mai vakasamataka ni tou tiko qo i Amerika, na nona mai veisau na matanitu o Biden qo, na nona tiko o Trump, o Trump e sogota kece vakadua na immigration visa ni immigrants. E tarova kece tu vakadua. Ia na gauna me veisau ga kina na matanitu ya, vakacurumi ira kece vakadua, e tau tu nodra visa o Biden. So dua na ka ya me da dau raica tiko, e? So na immigration policy e dau veiveisau. Ia, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, dua dina na laqu nako sa mai, e? Dina sara ga. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni solia mai na nomuni gauna. Vinaka vakalevu sobo Daku Vilive, sa vakarogo tale tiko mai o Daku, tou na qai biuta dua na ituvatuva na qai macawa beka mai qoi, mo qai sema tale mai, e, mo mai wasa na nomu italanoa Daku, vinaka vakalevu na nomu sasaga mai mo ruku mai na veilaquaki qoi. Dina taucoko sara na ka rau wasea tiko na turaga qo, me baleta na noda talevoni veikauyaki, sa levu na itukutuku me baleta na visa sa tu ena talevoni. Ko mada ga na Australian visa, me baleta na noda dui visa, either PALM scheme. Sa rawa sara ga ni o gole ga o tabaka ga vei na Google, sa na lako mai na website ni matanitu Australia, na nodratou tabana immigration. Sa tu sara tu ga kina na visa cava e dodonu mo, kevaka o taroga tiko, e, na visa cava mo gole kina. Everything is there in black and white. Kevaka sa qai gadreva na veivuke, sa ra qai tu ira na veimataqali agent eso mo ni qai taro kina, e? But it all starts with you. Baleta na matanitu Australia kei New Zealand sa matata sara tu ga na veika kece eratou gadreva me ratou, me da vakamuria ena noda vakatataro tiko ena vuku ni noda visa, e? Tamai Jerry, dua tale na ka o na kwate mo wasa ena vuku ni veitarotarogi e bau tiko mai na macawa sa mai oti. Vinaka, dua na ka via vakadreti tiko, vaka keda na via bau mai, ta saga me vola na trade ladder me tiko vei keda. Vaka na laiseni draiva, kevaka mo sa mai tiko rawa New Zealand, saga nomu laiseni forklift. Me rawa ni tiko baleta e tiko vola na vakataki keitou qo, keitou na siga ni na borua, e vola gone ma vakawaliu, baleta vaka ni dua ni vaqo na draki ca, mo warai levu na job tiko New Zealand. Vaka, kevaka me sa mo warai na kotikoti e tuba, kevaka me tiko vola na trade, warai ni cakacaka tiko e loma. Baleta e loma e levu, kevaka mo na, e loma e levu na job e tiko ia. Kevaka mo kila na draiva ni forklift. Vola vei koro qo ni sa mo baya qo, baleta ni sa mo warai cakacaka, mo warai dua na trade, mo warai ni koya, mo ra vakau tiko e liu. Koya ni koya. New Zealand na veiwasi tale qo dua na yabaki, o kila sa mo na warai na RSE. Baleta ma levu na livaliva e vagataki tiko e loma. Vaka na site keitou tiko e qo i vanua na Eastpac, e sa na koya tiko na RSE. I koya na kabani vou koya keitou sa va interview oti yanai. Ma warai levu na kena vaka na manual, e. Ma vaka na koya kece, sa ma livaliva kece na koya kece. Koya ni koya bibi taudua tiko vei keda, taura ga ni vakarautaki keda mai Viti. Caka rawa nomu laiseni, koya mai kevaka mo sa mai tiko New Zealand, maroroi na ilavo. Cakava tale vola na saga ni vuli lada, me tiko rawa lada vei koko, vakadeitaki koko tiko. Ena tiko na gauna, tana bua na koro, e tiko na gauna vola na, ka na ka, kevaka me sa mai tiko vei koya nomu trade, ena tiko na vakadeitaki koko tiko na kabani mo na tiko. Kevaka me sa mai warai nomu trade, koya ni koya, sa mai na gauna, sa mai na levu na tamata, sa mai na koya me vola me bau, ko sa mai na liu. Dina sara ga, totoka, totoka vakaoti, tamai Jerry, e, nomu vakamacala tiko mai. Forklift training, e? Certificate cava ga o rawa ni o raica, e? O kila dua na ka au vulica mai vei kemudrau na turaga, mo vaka mo vosa levutaki na koya, e? Ni caka tiko na vuli cava na, e bau mai, bau. computer, forklift, first aid, cava tale. E? Cava ga e takoso mai, taura mai, na certificate kece nai, ena vayaga. Te vacava tamai Jerry? Io, koya dina sara na, koya na dodonu me ta mai tiko vaqo, e ta vakasaga tale tiko levu na tabana ni vuli lada. Koya na sa ma ra tiko mai Viti, mo koya tale Viti. Mai va tiko vaqo, levu tale na vuli lada vakasaga. Na ka vaqo ni gone va expire na nomu license ni forklift. O ratou na kabani, ratou saumi sara na, vaka tiko tale dua na kabani, vaka na endorsement, e? Vaka mani vei level toka e colo. Ka rawa ni vavakavodo container va na wavu. Baleta na gauna keimami vacaka na vuli vaka qo, tiko na vula na department ni forklift lada ri, koya keimami vataura mai nomu license. Na gauna mai oti na nomu, oti na yabaki rua, expire dua na license. Na gauna e vakavoutaki na license, vakavoutaki o ICEPAC. O koya ratou na qai kauti koya tale vua na dua na kabani, vaka na endorsement, o koya worldwide. Rawa ni bau Australia, rawa ni vanua cava cakacaka, o koya na vula na veivuke lada tiko. Kevaka me sa ma, me ta mai cakava tiko vula na trade vaka na. Vanua tale qo me ta mai yalomatua, ta gone maroroi vakalailai, me ta saga tale, baleta me koya na ka tiko e dua na gauna. Ena warai na RSA New Zealand, dua na gauna na mana keimami na tu vaqo, keimami sa na lesu tale Viti. Koya na me keimami vakasaga tiko e levu na sala. Rawa ni keimami cakacaka vaqo, kevaka me keimami bai Viti, keimami bai biuta nomu license e Viti, e sa rawa ni keimami cakacaka tiko na. Kena levu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, tamai Jerry na veivakayaloqaqataki. E valu sara, vakanakonako tiko mai qo, era marautaka vakalevu, na nomudrau laqo vakadodonu na turaga, e veivuke sara ga, qai inaki ni da laqo tiko na vakaviti, laqo tiko na vakanamosi, vei kora na wekada nu sema tiko mai, vei kemudou na wekai keitou mai Lau, mai Vanua Levu, nu vasote, keitou se laqo tiko mada na vakanamosi na gole nikua, vei kemudou mai Kadavu dou wawa, keitou qai laqo vakadavu mada mai qoi. Vinaka, vinaka vakalevu. Tamai Rokobati, se bera ni mai cava na neitou veilaqo na gole nikua, dua tale nomu laqo ni veivakayaloqaqataki vei kora na sema tiko mai, oti na qai soli vei tamai Jerry me qai tinia na nodatou veiwasei na gole nikua. Rogorogo naka mada ni nomudrau veiwasei. Ia, isa, e dina sara, na veitalanoa nikua nu vosota na wekai, keitou na yasana 14, keitou sa veilaqo mada ra vaka na koro. Au kila na yasana o Lau, Vanua Levu, Kadavu, levu na wekada sa mai tu vavalagi keitou, keitou bera toka, ma keitou veitalanoa mada ra vaka na koro. Me rawa ni soli vei kora na wekada vola na rai, me keimami mai yalomatua. Baleta au vakasamataka, kila na ko tamai Jerry. Ia, kemu ke vuli tiko mai, o rawa ni ke bibi vei keitou na turaga ni Nabukebuke, na loma ni colo kei Viti Levu, Serua, Nadroga, Naitasiri na vuli, baleta ni tu na iyaubula na qele. Ia, ni kevaka o rawa na vuli, tu na teitei, tu na qele, o rawa caka rawa. Ia, na gauna nikua na ka kece kece sa veisau, e. Na nona vakamacala toka tamai Jerry, au taleitaka ni e tukuna sara tiko na mokoe ni koya sotavi na nona vakatiko qoi, sa mai sarava tiko na macawa sa oti. Au vakauqeti keda kemuni na sema mai nikua, ni sarava mada na veitalanoa koya e vakayacori na macawa sa oti. E tiko na va na YouTube channel, e tiko tale na va na page qoi. Na vuna e mai sema mai na veitalanoa nikua, e? Na veika e tuvana tu o tamai Jerry, na vision board, na ka kecekece vakavulica mai koya. Au taleitaka ni tukuna koya, e sega ni koya na balavu ni kena vakarautaki na bridge. Matua, e? Dau cava tiko na vosa na yalomatua. Io. E sega ni dua na nomu rawata kena degree. Io. E rawa ni sivia vei keda na vuku vakatamata, knowledge, but kevaka e sega vei keda na yalomatua, ena vakawalitaki beka na ka eda dau rawata, e. Dua na kena ivakaraitaki qo, Doctor Tui, ira na wekada na Idia mai Viti. Na kedra isau dau lailai sara. Io. Me compare-taki vei keda na iTaukei, baleta keda vuli vinaka, da cakacaka vinaka. Io, da raica se toka dua nodra vale, na vale squat, e? Ratou mamaroi toka, qai oti vica na yabaki, sa tara dua nodratou vale levu, e? Io, o keda, vakasamataka o keda ke vatu ya noda bula na iTaukei. Io. Na ka lalai kece eda rawata, da maroroya. Lako mai na soqo, io, toso va na soqo, ka kece ya. Ia me da tikica tiko mai dua na ka, e? Na qai yaco na gauna sa vakavatukana na koya tiko ko na vosa au vakamacalataka tiko na yalomatua, e? Ia, o ira dua na kena koronivuli. Me tiko ga na ituvatuva, o rokovi ira na cakacaka vata kei ira na ka kecekece ga. Ena qai tadola mai, e? Dua na nomu ka vakamacalataka toka ya, vuniwai Tarisi, na mo vosa levutaki na caka course, e? Au vakasamataka sara mai Niusiladi. Keitou dau tiko ia, dau weekend. Keitou dau vaqaravi kora tiko na kora beka, ta koya beka ra tiko mai Saint Giles mai Viti. Ia na yacana mai Niusiladi na IHC, e, intellectually handicapped. Keitou rau, keirau dau soli ni rau gauna me keirau dau vaveivuke vata kei iratou. Io. Ratou dau soli tu vola na allowance. Io. Sleepover allowance, vola gona keitou, o kote na lori me dravetaki kora. Dua na van ra ratou le lima, ratou le ono. Io, dravetaki van, ke me yaga me tiko na nomu laiseni. Io. Ni qai baubau tiko na, ma tukuna o ratou, e yaga mo cakava nomu defensive driving. So na defensive driving na, au saumi e dua na ilavo. Eratou saumi kece vakadua ratou na soqosoqo qo. Me rawa ni veivuke tiko noqu kauti kora tiko, e. So rau ia na defensive driving. Keirau vakacakava tale na e dua na course. Na course ni human services. Na human services qo, raica tiko, so cakava tiko na matanitu Australia, vei kora na bau tiko Australia, ra vakayabaki va na elderly care. Ia. Keirau yadua ia ki Doctor T na certificate qo. Ia keitou sa mai tiko qo i Amerika, e levu tiko vaqo na elderly care. Au sa vaka tiko vei Doctor T, e kevaka e daru tou job vaqo, me keitou sa bau i California. Me tou va job ia. In the weekend, we can help with caregiving. But ni tiko na kena certificate. Ia ni tiko na kena certificate, e duatani tale na kena isau. E va tiko ya. So sa tiko na nomu main income. Dua e yacana tu kena passive income. Na income ko e curu tu ga mai. E veivuke kina ni tiko na certificate lailai. Ko da dau bete ko ia. Ke ni raici keirau tiko mai. E keirau vuli vinaka sara, cakacaka vinaka. Ia sega vakadua ni vakadua na gauna me keirau beca. Kevaka lako mai so na certificate vaqori, lako lai cakava. Ni rau cakava e mai Niusiladi na 2012. Io. Qo sa mai oti qo voleka ni 10 na yabaki. Noqu lako mai ke, keirau sota dua na turaga i California na vula sa oti. Au lai vula rua tu mai Michigan. Tukuna sara o koya, iko lai rawa ni via lai cakava dua na ka qo, e cava? O rawa ni ka, o kaya sara vei au, io. Tukuna qo dua na certificate ni human services. Io. Ratou sauma noqu vodovodo, ratou vakarautaka noqu vale, ratou kaya, iko tiko tale ga nomu laiseni draiva? Io, tiko nomu laiseni draiva. Drau qai lai draivataki rau tu ga na veiwatini qo. Ni rau via lako dua na vanua. Au sega ni sauma kina dua na ka ena vuku ni certificate ya. Qai vakamacalataka tiko vata mai Jerry. Ia. So ni tiko vei keda na yalomatua, na vanua kecekece ena curu mai kina na gaunisala me da rawata kina na ka. Passive income. Vinaka vakalevu Doctor T. Vinaka vakalevu vei keda na wekada ni vakarorogo tiko mai nikua. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu na lako qo ni veivakauqeti vei keda. Ni bula nako na sema tiko mai Niusiladi, dou bula nako mai Australia. Ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai Amerika, levu ra sema sara tiko mai qo. Levu na ka da vulica nikua, e? Kakua ni da kua na voro. E, kua na rere. Course cava ga takoso mai, ke rawa vei iko mo lai cakava, rawa. Baleta e levu mada ga na course qo, koya kaya tiko ga, it's free. E ni free tu mai na course vaqo, eratou vakalewe fomu yani, tubu ya. E? Tou qai lai lewai kedatou tiko yaloka. Tamai Jerry, au solia tale qo vei iko na gauna, mo lako tale mada vei iko ra vakarorogo tiko mai, ra taleitaka vakalevu na nomu mai wasa na nomu italanoa. E valu ra taro tiko mai qo, au kaya tiko vei iko o Tamai Jerry, o koya tiko qo mai Katikati mai Niusiladi. Dou bula vinaka na sema tiko mai Australia. Tamai Jerry. Ni sa vinaka sara vakalevu, sa bera ni oti au taumada na gauna qo vakananakata, vaka na nodaru veitalanoa tiko na macawa sa oti me baleta ko na 26 na gone, na 24 na gone mo vakoti mai Viti. O kila ma levu sara qo sa bau mai nodra, ma ra inbox taki tiko mai qo nodra passport. Ma vei 18 na yaca tiko vei au qo. Io, e dua na criteria au biuta tiko. Taumada na bogi qo na vakaraici kora mada na gone tiko mai na koro, e. Vaka kora sa qai tevu nodra matavuvale. Kila na me ra na kwati beka me tara nodra vale, me ra vakataki kora. Vaka na gauna qo, e, vaka na sau ni yaqona mai vei kedatou e Wari kei Saunako. E dua na yasana vei, dua na criteria au na raica mada i liu. Au mai veitaratara tiko vola na tamani gone koro sa qai vakawati vou. Se sa warai tiko na vale, vola se tiko vola na vale vakarema. Ko sara na veivuke, na veivuke na vakataura mada mai liu vei koro tiko mai na koro. Kevaka me na vavo, na qai toki mai taoni, vakabibi e valu beka na gone, ra wari cakacaka na ko na tamadra na, ko na vanua na vadike mada i liu. O na vakota mai, o kila ni sa vo beka tale tiko qo e vica tale na ka qo me sa mai yacova na wiliwili. O koya na koya, kevaka na veve taura beka dua na 30, oti na qai vascan-taki na tamata, o koya me qai kauta mai ko na 28, baleta eratou na lewa na mo ratou tiko rawa qo vei au, na vo ni 22, au na qai vavakaraica mai na koro. Kevaka e vei kemudou na tiko mai na koro, na vakarorogo tiko mai qo, na gagadre tiko na bau mai. Au kila na kabani qo e keitou bau qo, e koya na veisau levu sara vei na kabani keitou tiko qo. E koya e kabani vakailavo, sa qai kabani vou. O koya ni koya na kabani keitou tiko qo, e na kaladariki sara, baleta na kabani keitou tiko qo, na nona target mada na o koya na yabaki vou me 5.5 na milioni na tray me vakarautaki. Io, koya na kabani me keitou bau qo, Cosmo, 2.5 million, 22.5 million o koya. Koya na 5 na milioni poidi 5, o koya na kabani vou me keitou sa vakarau bau qo, koya ma nona target o koya me rawata na yabaki vou me 22.5 na milioni na tray me vakarau. E koya e sau levu sara, koya na lowest rate vei iratou vana, koya mada na me lave kati ni 30 na dola. Koya na koya kevaka me valu mai na koro, koya tiko vei koro na tatadra na mera via bau mai. Na koya me tauva na matavuvale, vaka caka na matavuvale, levu na project caka, kila na via rawarawa na yasana. Koya na koya na tiko na vakavakadikeva mada na tamata. Me vei ro, me qo na sabolo, qo na sabolo, e. Ka me maka na koya na mosi na yabaki vou, ra qai toki tale vua na dua na yasana me. Koya dina sara, e, vinaka vakalevu tamai Jerry. Dua dina na laqu ni veivakayaloqaqataki o sa mai, vei kemunu na vakarogo tiko mai, kevaka e valu na tatadra tu mo na bau e Niusiladi. Qo e dua na kena katuba, koya bibi na i na mamakutu, na noda cakacaka nakua, me tiko tale ga na noda tatadra, me vaka au sa tiko mo tamai Jerry, me tiko nomu vision board, e? Tiko nomu vision board, me tiko nomu ituvatuva. Me vaka koya tiko mai o tamai Rokobati, o tamai Jerry, tiko dua nona vale mai na koro, tiko tale ga dua nona vale mocemoce, e? Dua nona vale mai na iteitei. Na levu ga ni nomu mamakutu, kei na nomu rogorogo nako, na nomu itukutuku me vei iratou na tiko mai na koro, vei iratou na turaga ni koro, vei iratou na liuliu ni vanua, ena nako ia, na kena volai na yacamu vei na ituvatuva sa biu tiko mai o tamai Jerry. Dua tale koya vei o sa tamai Jerry, vei ko ra vakarorogo tiko mai. Na gaunisala cava mera veitaratara vei iko? E levu sara qo mara inbox, e levu mara add friend na mai qo, mara inbox na mai, se mara vakarukuti mai, mara ruku na mai, mara inbox taka na mai vei au na nodra kopi ni passport, e. Ko e dredre baleta na koya tiko kevaka mo, o na vakaraica tiko na baleta e vola gona qo, ma gone na ko na raica na vaqo, se ma koya qo, na baleta na koya tiko me process ra vaqo, ko ra na visa, ratou na kabani, na koya me process vaqo, baleta na mana ori dua tale e baya Viti. O koya na kena vo ni gone tiko mai Viti, o na qai vakaraica na io, o na qai ma tiko na vei au na nodratou email, me qai email taki mai vei au na requirements ratou na koya. Ko na vaqo e o ratou tale requirements na koya, baleta ma tiko na vica na driver, ma ratou tiko qoi, ma vica na, vica ma vakalaiseni tiko na forklift, ma raica ra tiko mai qo, ma ratou mai join ra tiko na vanua sa ma tiko qoi. Qai vakaraica tale vica mai na koro. Ko na koya saga tiko mai na koro, saga vakalada tiko ko na nomu laiseni driver, cakava tiko dua na koya me rawa ni vakadeitaki iko. Vaqo e Niusiladi vaka e na driver e ori saumi, o koya vaka me kila me dua na standard ni tiko vaqo na Niusiladi. Na driver. Dina sara. Baleta na vaqo na driver e ori saumi, o saumi vua na nomu cakacaka. Ko ni koya. Na koya caka mo kila tiko mai vua na driver, e? Dina sara, dina taucoko, e. Totoka sara ga, e, Lavo, tamai Rokobati, tale ka vei koya. Se bera ni mai cava na neitou veitalanoa. Orait, au vakananau vakalevu na gauna i tamai Jerry, io. O noqu taitai o Veleveleba, kila ni vakarorogo tiko mai qo, na qai dua na gauna me qai sagai. Me dua tale na italanoa nako tiko vei noqu taitai qo. Io. Au nanuma tale me keimami sema vakabau nikua, me talanoataka na nona italanoa, e. Dua tiko taucoko ga na yalomatua, na tiko na noda ituvatuva, ia me talesu e vanua me yaga na noda vosota tu na kudukudua, e, me sega ni dara vanua kudukudua dina. Tamani Drika, ia, ko na koya kecekece na ibolebole tiko na noda bau mai, ia. Na vale gona tana tiko mai na ilavo, but na koya tamai Sotavi, levu na vuli. Oda, koya oda ka tiko na talanoa, o tamai Jerry, na levu ni vuli mai raica. Na driver na, e ori dua na job, e New Zealand na driver. You have to have your driver's license. Na driver, na license ni driver, e tamata kecekece, e, o keitou mada ga, keitou bau mai qo, rau na gone. Rau kila na driver. Ko rau qai yabaki 18, me sega na license ni driver. Koya na au vakananau koya na nona ivakaraitaki na ko koya. Na lewe 28 era na bau mai, au kila ena sagai mera vakarautaki iratou na gone nai. Io. E dua na marau levu mada na au raica na nona mai talanoa tiko o koya. Era kilai koya na gone ni na tikina beka e tolu, Vinuqa, o Wanikoroiluva. Qai Namosi na nona gugumatua. Ia, au marau noqu sureti mo yau. Mo mai baleta au gone mai na koro, au rau kilai iratou nako. Keitou liu mai vavalagi, au raica na nona sa mai sasaga tiko o koya. Ena veivakauqeti nona italanoa baleta ni o koya sara na e cakava tiko. Vakabula tiko vei iratou na wekada mai Australia. Vakabauta ni vakabula tiko mo ni sema tiko mai o Doctor Tulele, o tau o John Ronimas, qai dua na gone me tou qai veitalanoa ia. Au vakabauta tiko, Doctor T, na levu na veitalanoa sa mai rogo oti baleta na PALM scheme, na NEC, vata kei iratou qo na RC, na veitalanoa kece vaka e tareca tiko na leqa, e. Ia na veitalanoa qo e tareca ia ni levu na italanoa, success stories era bini tu. Mera bau mai o kora na wekada vei kemudou na tiko mai Australia. Ia dou na kati mo dou mai vulagi dua na gauna, dou tukuni mai, me rawa ni mai rogo ia na talanoa na. Me rawa ni ubi ia na malumalumu levu e tiko. Baleta au, me tou vakasamataka tiko, keda na sa mai tu qo i vavalagi. Eda veivuke tiko e Viti e 1 na bilioni na dola na ilavo qoaqoa ni matanitu e taura tiko. Koya na ko raica tiko ia na veitalanoa ni rua na macawa qo, veitalanoa ni qoaqoa, veitalanoa ni positive results, e? Success stories, io. Koya na au vakanuinui tiko ia, vakanakonako vakalevu na noqu sureti mai mo mai veivuke tu na soli vakasala vei keda. Vagole nikua. Naka saka vakalevu. Naka, naka. Isa, muduo, muduo, muduo. Vei kemudrau na turaga rua. Manaka vakalevu tamai Jerry na nomu soli tu nomu gauna na gole nikua. Manaka vakalevu Lavo tamai Rokobati. Nomu soli tale na nomu gauna mo mai laqua tu. Ni veivakayaloqaqataki vei kora na sema tiko mai qo, dua na ka nodra vakanakonako tiko mai. E valu vei iratou na wekada tu mai Serua, ratou makerekere tiko mai qoi. Lelevu tale ga sa ra kerekere, sa ra veivuke kece a Niusiladi. Ia, ke tiko vei au na kena lewa, ena soli rawa mada vei kora na visa me ra bau rawa i Kadavu, qai ra kai muri mai Niusiladi. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kevaka na qai toso tale macawa mai qoi, na noda veilaquaki, ke valu tale era na kwati me ra bau mai me ra mai talanoa vei iratou na wekada tu mai Australia, koya tiko tu mai Rokobati, donu nako sara na, e. Na levu ga ni talanoa nako vaqo daru ga vei tamai Jerry, vata kei Vili Veleba noqu daku, ena vola na gauna eda na raica na sana nako, e. E yaga sara na da vakanakonako na matanitu Australia, vakanakonako na matanitu Niusiladi, ni soli tu na galala vei keda, me da bau ya na rua na matanitu levu qo me da vakacakacaka. Ia na cakacaka na me vaiyaga tale vei ira na wekada e Viti. Vinaka vakalevu sara, keitou sa tatau tiko na veiwekani qoi, macawa tale mai qoi da qai mai sota tale ena dua tale na veitalanoa yaga vaka qoi. Vinaka vakalevu, drau moce toka na turaga. Io, vinaka vakalevu. Io. Naka, naka tamai Jerry. Io, moce. Naka. Io, naka. Naka. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na noda vakarorogo tiko, da sema sara tiko qo i Katikati, ena Bay of Plenty. Io, voleka i Tauranga, na kena Coromandel area mai Niusiladi, sema tiko mai kina o tamai Jerry, Ifereimi Apisai, turaga ni Wainiyavu, ena tikina o Veinuqa, ena yasana o Namosi, vakanakonako tale ga vei tamai Rokobati, ena koro vakaturaga o Namosi, koro, tikina o Namosi, e yasana o Namosi. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, na veivanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa gole tiko na vakavinavinaka ena nomuni vakarogo mai na ulutaga ni nodra vukei ka ra laveti cake o ira na wekada era tiko mai Australia, mai Niusiladi, ena PALM scheme se RSE scheme. Vaka tale ga kina nodra nanuma o ira na sa qai navunavu tiko me ra gole yani, me ra vakavakarau vinaka, baleta me rawa ni yaga tale mai na veika ra laki rawata ena nodra dui matavuvale. Vinaka vakalevu sara, au sa vakamoce yani vakalekaleka, ni oti ga qo eda na sema tale yani vei rau na marama rua, o Radini Talatala Neini Curulala kei Radini Talatala Akanisi Tarabe, na kena sa mai sogo tiko na vula ni ulu vakaviti se boini ga. Vinaka vakalevu, ni qai vakacegu toka.